Morning! Hindi man amuen ti presyo, digiti prutas. Itatangal daw Market Day iti Lawag City. Tising kamasket sa gasuta pesos iti kada repet. Anangka 80 pesos ti kada kilo, sabadi pig 60 pesos, timet banangar ket 120 pesos. Ti mansanas tallo iti sangagasot, guyabano 150 pesos. Peras 3 for 100 pesos, avocado 2 gasuta pesos. Timet orange tallo ti sangagasot, lemon tallo iti 50 pesos. Strawberry ket 150 pesos. Pipino sangagasota pesos, chico 120 pesos. Timet mangga ket sangagasota pesos, papaya sangagasota pesos, melon 70 pesos. Itimet sandya ket 25 pesos ti kada kilo, ti grapes 300 pesos. Kentimet pinyaket 150 pesos. O naimas na nga pang merienda, itata a Summer Idol Bernard. Dayta pa ila ang Idol Bernard ti presyo digiti fresh fruits tayo iti tiyendaan iti Lawag City datanga Market Day. Para iti price watch tayo iti palengke report daytoy ni Idol Tony G. Tatak RMN.